Druim Chaorainn air beul Loch Carrann. Àite a tha ainmichte an dèidh craobh tapaidh a tha luachmhor don Ghàidheal. Chan ann a-mhàin gu bheil a' chaorann a' samhlachadh deagh fhortain, tha i cudromach ann an geamannan nan Gàidheal. Tha cuimhne agam air a' chiad chaman a bh' aig mo bhràthair agus rinn m' athair e le geug chaorann agus tha mi a' smaoineachadh gun robh an caman na làimh nuair a ghabh e a' chiad cheum. Chaidh Club Camanachd Loch Carrann a stèidheachadh gu oifigeil ann an 1883. Mar sin, 's e aon de na clubaichean as sine a th' ann ann an Alba. Tha na dealbhan seo gu math inntinneach dhòmhsa, tha iad a' sealltainn mar a tha an caman a' dol bho linn gu linn. Seo Seonaidh a' Bhuidsear san t-seann dhealbh agus thall an siud Ruairidh a mhac agus Seonaidh Òg an seo. Agus san dealbh seo, tha mi a' faicinn Coinneach Teig agus a mhac as sine Stiùbhart, a mhac as òige Anndra, agus mo bhràthair Eachann an seo agus athair Monty. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo cudromach, tha iad a' sealltainn mar a tha na teaghlaichean agus an geama cho dlùth. B' e 1932 bliadhna chudromach don chlub nuair a thàinig Dr Teàrlach MacFhearghais don sgìre. Aig an àm bha camanachd a' crìonadh, ach ath-bheothaich e an ùidh sa gheama agus ghluais a' chlub gu ìre proifeiseanta, làn lùths is neart. Ann an 1935 bha geama eachdraidheil eadar Loch Carrann agus Cabar Fèidh, an geama Jubilee. Am bliadhna sin, bhuannaich Cabar Fèidh an Cupa MhicThàmhais airson an treasamh bliadhna sa cheithir, agus an Cupa MhacIlroy airson an naoidheamh bliadhna air sreath. Ach nuair a thàinig iad gu Loch Carrann le pìobair, rinn na Carrannaich a' chùis. Gu eachdraidheil, tha Loch Carrann air a bhith a' cluich air Pàirc a' Bhataidh, agus tha eachdraidh làidir aig a' phàirc fhèin. Sin far an robh an Ross Mountain Battery a' trèanadh airson cogadh. Thar nam bliadhnaichean, tha iomadach buannachd air a bhith aig a' chlub. Ann an 1962, bhuannaich iad Cupa MacIlroy, 5-1 an aghaidh Baile Ùr Slèibh. Choisinn iad Cupa Cataibh còig triop, Srath Èireann 10 turas, gu h-àraid ann an 1983, bliadhna cuimhneachain nan 100 bliadhna air a' phàirc ùr. Cupa Baile Mhòir 1999 agus 2002. Mar iomadach club eile air a' Ghàidhealtachd, tha bliadhnaichean soirbheachail air a bhith ann agus bliadhnaichean doirbh. Ach thar na h-uile, tha sàr-chliù eachdraidheil aig Loch Carrann mar chlub càirdeil, còir is onarach ann an saoghal na camanachd. Am-bliadhna, 2019, ath-bheothaich an club a-rithist nuair a choisinn iad lìg anns an dara roinn a tuath. Bha an geama uabhasach math, bha an geama cruaidh, ach rinn sinn dè bha feum againn, agus sin e. Right, cheers!